Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 31 tarík januwari 2025, cukkurbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, Washingtonot plane edda helikoptaror mazé crash óiyene 28 zonor uore moot. Zalem Mog bagir torfóttu Arkanor musolman ókkolor farare háli goríbolla diyé hókum. Mraw townot mazé ooin dóri Arkanor musolmanor duiyán gór giyégói furi. Zalem Mog bagir torfóttu ehónor woktót dórmo forók gorí musolmanor mal ókkolore gorér nuksan. Hóboror tofsir. Washington DCr elakat mazé airline edda helikoptaror dormiyanot mazé crash óiyene 28 zonor uore funjoti manúic ókkolor moot óiye dé endilla hóbor fire serviceor zimmadar John A Donnelly-ye hoiyé dé e mutabek zana giyé. Washington DC elakat mazé bicíbbar din ratiya 9 baze hádesa yián óiye. Hádesa yián óiye dé eçé fúañti 28 zonor uore funjoti manúic ókkol mori giyégói, aró bout manúic ókkol gáil óiye dé endilla hóboró zana giyé. Bicíbbar din ratiya 9 baze 6 minitot mazé hádesa yián óiye Washington DCr elakat mazé. Hádesa yián ónor fúañti fúañti helikoptar loi airplane zennán crash óiye yián helikoptaró fanit mazé fori giyégói, airline ó fanit mazé foijjé. Fúañti fúañti fire authority edda rescue goróiya authority ókkol tará hóbor faiyérer taráre hínti ai basái loiyé. Ekku fúañti zettó duniyan crash óiye, fúañti fúañti on the spot 28 zonor uore duniyattú mori giyégói, aró gáil óiye hoiyé dé endilla hóboró zana giyé. CNN Newsottú hoiyé dé mutabek ehónor woktót mazé morar sónkiya aró baçíbo dé endilla hóbor faa zar. Gáil ókkol bicí bura torikar sáte óiye. Ehónor woktót fire authority edda rescue goróiya authority ókkol active asé. Zedún zankari ókkol faibó iín duniyair sámne edda manúic ókkolore cánti dibolla hoibó bóli CNN Newsottú hoiyé. Fire serviceor EMEr chief zimmadar John A Donnelly-ye hoiyé dé mutabek ehón foijjonti 28 zon manúic mora giyé, aró bout manúic gáil óiye, lac ókkol tuwai nofadde endilla yó asé bóli John A Donnelly-ye hoiyé dé e mutabek CNNottú leikké dé yián zana giyé. Yián óiye dé CNNor report. Zalem Mog bagir torfóttu musolman ókkolor fara ókkolore háli gorí dibolla hókum diyé dé endilla hóbor ekkán activistor torfóttu tulí dóijje. Arkanor musolmanolla báfa sinta goré dé endilla activist ekzone hoiyé dé mutabek Arkanor musolman ókkolor farare háli gorí dibolla bóli Northern Mongdut mazé Mog bagir torfóttu hókum diyé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. Fara óiye dé Gonga Hamlet, Nain Song, Northern Mongdut mazé aró kessú fara ókkolot mazé 30 tarík januwarir din 4 baze 3 minitor bútore bútore házinna fara íinore háli gorí dibolla bóli Arkan Armyr torfóttu hókum diyé dé yián zana giyé. Ehónor woktót mazé musolman ókkolore ettorfiya zalem Mog bagiye zulum gorédde iín musolsol dahá zar. Manúic ókkolore honó bahana sára nizor fara ókkol háli gorí dibolla hókum diya edda dórmo forók gorí ettorfiya zalem ókkole zulum goré dé iín aij foijjonti musolsol solat asé bóli Arkanor musolmanolla báfoiya activist ekzone Twitterot mazé leikké dé zana giyé. Hamletot mazé óittor sóuwan gór accíl, ítararé yó ehónor woktót mazé háli gorí dibolla bóli hókum diyé. Januwarir macot mazé 500 funjoti gór ókkolore tará háli gorí dibolla hoiyé, aró bout family ókkolore begór gorái diyé. Endilla gorí zodi zaga bozaga górot mazé tákedde manúic ókkolore begór gorí diya, endilla musolsol górot tákedde óito gile musolman ókkolottú Arkanor decót tákonnán bicí muckil óibo bóli Northern Mongduttu murubbi ókkole RC Newsot mazé perecani zahir gorí hoiyé. Yián óiye dé Ru Nasolingor report. Mraw townot mazé acanokot uin dóri Arkanor musolmanor diyán gór furi giyé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. Mraw town Chontong hóde 29 tarík januwari budbar din 1 baze 3 minitot duñijja duiyán górot mazé uin dóijje. Foóil cúrut mazé uin dóijje dé Zubaidar górot, Zubaidar suláttu uin dóriyene Nur Kolimor górot mazeyó laiggé. Faijja ókkol beggúne neeli uin dekkérer, tará uinoré kabu gorí féille, noódde óile aró boóut gór ókkol furi zaitou bóli sinta zahir gorí hoiyé. Hádesa yían acanokot mazé óiye dé, honíkkaye honó sájis goríyene uin dórai diyé dé noó. Zubaidar góror suláttu uin yían dóijje, uin híyan dóijje dé woktót mazé boóut kucíc gorá giyé Zubaidar górottu uin íin nifái félaibólla, kintu uin bicí bekabu óigiyogói, étolla bóli Nur Kolimoró gór furi giyogói. Ekku fúañti diyán gór dhákadháki asé dé étolla bóli e duniyán gór furi giyogói. Ar taráttu mali nuksanó óiye, ohónor woktót mazé tará nizor gór furi giyogói dé étolla bóli beñsá háraiyó óigiyogói bóli Mrauttu sinta zahir gorí hoiyé. Yián óiye dé groundor report. Zalem Mog bagir torfóttu Arkanor musolman ókkoloré dórmo forók goríyene ohónor woktót musolmanor mal ókkoloré lutmat gorédde endilla hóbor ekkán groundottu sinta zahir goríyene RC Newsot mazé hoiyé. Zalem Mog bagiye ziín néki Sarfat Dibil IDP kemottu manúic ókkoloré nizor górot zaibólla bóli hókum diyé dé asé, ítara nizor góror mal ókkoloré hífazot nofa bóli Sarfat Dibil IDP kemottu giyé dé manúic ókkole sinta zahir gorí hoiyé. Ohónor woktót zalem Mog bagiye dórmo forók gorí Hindu edda Mog ókkoloré baçawa dedde endilla hóboró zahir óiye. Tará nizor górot mazé fíri zaiyéne musolman ókkolor farat zai goru, sool, kura, háñs, góror thúni, góror berá, góror sal, motorsaikel, garí, iskutar, héndilla boóut mal ókkoloré lutmat gorí loigiyégói dé híyan Sarfat Dibil IDP kemottu górot wafes giyérer manúic ókkole mal ókkoloré nofai sinta zahir goríyene RC Newsot mazé hoiyé dé. Ohónor woktót zalem Mog bagiye dórmo forók goríyene añárar mal ókkoloré lutmat gorédde iín añáráttu cúa nozar bóli taráye sinta zahir gorí hoiyé. Meén hotá óilde ki taráre górot zaibólla ejazot diyé dé ói, taráttu háibálla loibólla saman notákedde óile soildán ziín accíl iín, soildán ziín accíl iín, háibar kuraf ókkol ziín accíl iín Mog ókkole sur gorí loigiyégói. Tará górot aiyéne ki háibou, amodoni notáile ki loiyéne solibóu bóli hoiyéne aró fúañti fúañti sinta zahir gorí hoiyé. Yián óiye dé groundor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onorá saiyó dé yiánot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.